Nonii, Märt, mis kõige olulisem, otsa loomulikult esimese asjana palju õnne, ajalugu on tehtud, Krahmo viimati finaalis kaotas 2016. aastal. Räägi, mis juhtus ja kuidas jalg? No ma sain juba Rapla seerias seal Childressi kokkupõrkes ja paugu põlve pihta. Ja siis ma mingi aeg ei teinud treeninguid kaasa ja nüüd no, sain täpselt sama jalakohta, nii-öelda täpselt sama löögi. Et no ma loodan, et midagi väga hullu olla, aga esialgu ei ole hästi ka. Selge, selle rohkem ei peatu. No tänane mäng, sina ilmselt kahetiste tunnetega pead seda siin hetkel lahkama, aga ikkagi teie poolelt suurepärane esitus. Kontrollisite sisuliselt kogu mängu, Krahmo küll juhtis, aga kogu aeg surusite oma mängurütmi peale. Jah, et esimese poole me küll kaotasime, aga ma arvan, et me mängisime tegelikult hea poole. Selles suhtes me saime paremaid viskeid kui nemad ja leidsime neid vabasid kohti. Me küll esimene poolegi pann neid viskeid ära. Et viskasime suhteliselt kehvalt, aga ikkagi me nagu leidsime need kohad ja seda me ka poole rõhutsime, et proovime samamoodi ja kuna teadsime, et meil on võibolla pikkusel ja siuke jõu ülekaal, et surume rohkem sinna alla nii-öelda meie nii-öelda kolmesid, ehk siis Linartsit ja ma arvan, et see tõi ka lõpuks selle võidu ja väga hea, et esimest võit oli meil nii-öelda vaja kätte saada ja eks me tulime seda nii-öelda, eks me nii kui nii ei tulnud seda finaali kaotama ka, eks me ikka tuleme mängima igat mängu täiega. Ja no ma julgun väita, et kiinis ikkagi neutraliseerisid täna täiesti taas ära. Mis see mänguplaan ette nägi? Kas ikkagi taas see sama, et kiin tuleb maha võtta? No jah, eks see on, peame ju leidma mingi nagu lüli, mis neil nagu võimalikult raskeks teha nii-öelda. Eks kiin ei ole muidugi mees, keda on lihtne nii-öelda, ma ei tea, võtta siin 10 punkti peal niimoodi. Ta oma üritab ikka ära teha, ta võtab neid palju viskeid, aga me üritame anda talle nii-öelda kõige raskemaid viskeid. Sama on Sabalika Lewisiga, ehk siis need kaks meest üritasime neile anda võimalikult nii-öelda palju neid raskemaid viskeid ja see oligi nii-öelda mängu joonis meil, et need kaks meest peavad tegema natukene vähem kui tavaliselt ja selle peale me ka läksime ja täna ma arvan, et saime hästi hakkama. Ja olge mausad, teil ju mingid pingeid ei ole, te olete nii-öelda maksimumi Eesti liigas ära võtnud, finaalpääs on käes ja siit miks mitte isegi kõrgemat asja proovida. Jah, no seda me üritamegi, et meie jaoks nii, et me oleme väga õnnelikud seda finaali kohta me tahtsime ja nüüd on see nii-öelda kõik, mis tuleb, on boonus, aga nagu ma ütlesin, et me ei lähe neid mänge kaotanud, me lähme ikkagi täiega panemiga mängu. Igal juhul, Märt, loodetavasti näeme sind veel selles seerias. Palju õnne veel kord ja jõudu. Jah, aitäh.